Legenda o królewnie Płonnie. W małym grodzie u stóp szwedzkiej góry żyła piękna królewna, mej prababki bliska krewna. Płonna było jej na imię. Mieszkał w nim też smok ogromny i żarłoczny wielce, co apetyt miał spory na królewskie córy. Gad był wielki, szarobury i żelazne miał pazury, więc mieszkańcy Płońska bali się o swoje skóry. Rozwścieczony potwór potrafił spustoszyć całe domostwa, zjadając naraz babki i wnuczki. Na coroczne święto zimy zwykle zwierz pożerał jedną z córek króla. Płonna ostatnią z nich była, więc przyszedł czas, by się dla miasta poświęciła. Udała się przed jaskinię smoka, żeby oddać swe życie młode. I co słyszy? Gadzina zawodzi, lamentuje, krokodyle łzy wylewa. O ja biedny, nieszczęśliwy, ledwie żywy. Serce królewny mięknie, strach znika, więc pyta obślizłego rozbójnika. Bestio, dlaczego płaczesz? Przecież jestem, byś mnie zjadł. Przejadłem się i nie mogę już zjeść żadnej królewny, a zimowe święto tuż, tuż. Nasz smok tak długo łkał, zawodził, że minęło święto zimy i prysnął zły czar. Zwolniony wtedy został z obietnicy złej i na jarską dietę zmienił menu swe. Płonna zaś cała zdrowa na zamek wróciła i w mieście długo oraz sprawiedliwie rządziła. Po dziś dzień przetrwała legenda o mądrej władczyni Płonnie, której na ulicy Płockiej stoi pomnik.